Awan manintay ka barbaro a sapatos ni tatang. Rimor ka di manin ni tatang Joey. Awan mo titi si Mang Petak manang ninita. Di mo tin matatao dito'y balay. Napigsapay mo't ngamin ni tatang. Iso akanayan arumwar. Uray kitaam, inton agawid. At damanin babae akadwana. Kunam ata napigsapay. Kung nagdapay kwartana manang. Kasano? Uto-utumot ni tatang. Nalakaalukwan dagiti babae asadot kan rupat kwarta. Awan lat ammukon manang. Into nagawid. Zero balance manin ti pitakanan. Sipod pimusay ni nanang. Kastan ti ugali ni tatang. No babae ti pagsasaritaan at da kwarta na. Ngam no bagas kan masida dito'y balay. Saan ang makagatang? Unay kanto niyo. Di mo matimbagbagang at dagayam kaduam dito'y balay mo. Ay, kwa, Gwen. Kakabsat ko dagita. Ay, ha? Un, da ading ninita ken ading Joey dagita. Ubing mat nga adayo tilangadang amsika. Una, ta sakti na una. Saan nakakomportable no adada dito eh. Kaya't mo, ta parwarak pala ida. Mabalin ka di nga aramidam dayta. Un, mabalin. Balay ko da ito eh. Isurumbang lang agtungpal da iti kayat ko. Panawang ka pa yung harod dito silid ko ha. Di ka rumrumwar. Kasaritak lang dagiti kakabsat ko. Asino manin ta babae nga insang putyo tatang? Awanan ti ado sa ludsod ni Nita. Mabalin apumano kayo pala ang dito'y balay. Tapno masulo mi kin ni Gwen ti kanito mi dito. Anya? Ibagam kinading mo. Toy, pamirindayo. Mapan kayo pala iji istor ni Nanayo Arosa. Anya kayo matan tatang? Tilar aramidan nyo? Sipod pimusay day dinanang. Kasta kayo? Ibagayo pa yan akakabsat da kami kini Joey. Tagiwat mo ang mga numangag na kanigwen. Sapay imbagak akakabsat kayo. Ngun gayam, no adag sa ludsod ka na kayo, no asino ti balasang inyawid ko dito'y balay, ibagayo kasinsin nyo, what? Pagbalinan yun samatan a hotel to'y balay. Awanin ta doa sa agteksak to, no mabalin yon tagawid. Saan nga akayat ni Gwen nga da disturbo dito'y balay? Kaya't naada kami laang ti tao dito. Sino ka no di babae nga nyawid ni tatang manang? Ay na, kasla saan ka mat anairuam kini tatang? Amumon ti sungbat day ta sa ludsud mo. No kasta. Nobya naman ang dayjay. Di mo't mauma ni tatang. E di na palaba sa bulan, sa bali man ang tinyawid na. Ay, yak amo kini tatang. Kitaom ang mga nutulado mo't ni tatang Joey. Ay, saan man Loyalak, iti may sa babae. Saan ang akaskin ni tatang? Siguradom laang tatalaga ang makaraman kakanyak no kasjay mo't yaramidong. Un ka di? Nay, ada kayo man nga agkabsat dito isturkon. Siguro, ada man bisita ni tatang yawn. Anya kumapay ngayon, Nana Rosa. Ay, no kaano matalim makayan ti amayo. Isumot ti pa nagchichiks na. Di namat kayat ti dungag, Nana. Ipilit na ti kayat na. Adan to siguro ti pagbaliwan na. Kung namatan na pigsapay ita, kan ada kwarta na. Ay, masaya nga nakmat iti kwarta nga igasgastos na para iti babae. Ngam awanan maaramidan mi. Taagunget mo't nubagbagaan mi, Nana. Manmano nga minti bakit kan lakay anatulnog ita, ninita. Kadwan na tinatangkan ti ulo na. Agpakada ako, Antonio, my loves. Maganan ka, Gwen. Ti kwarta ngay ako na maitid mo kanyak. Itid mo, tapno saan na kamarabiyan. Sige, sige. Ito'y. Sa karibo. Nakapuspuskol ti pitakam ngam sa nga ribo laang ti itid mo. Nayunang mata. Anayamon alimaribo. Kurang daytoy Pagload ko laang daytoy. Anya? Sige, sige. Layo na kulit ang my loves. Basta di ka maumumakanyak awat.
Ang mga makasarak ka to iti ubing amsak. Saan? Lakay at talaga ti kay batugak. Kat si kadayta Tonyo. Ngamin, para kanyak, si kati kaubingan iti imatang ko. Si kati kababangluan kanyak, nga uray agat bingkol kan. Anya mo taga bingkulan? Saan mo? Anya nga ti kayat mo, agat pitak? Nalabos ka man? Saan mo? Angaw ko lang ka di, my loves. O sige, mapana ko na. Rabiin, yung awan pa iti text ni tatang. No agawid ta, sigurado nga agungot manenday jay. Nakababainan kini Nana Rosa. Itay pa nga data dito store na. Anyang hay, agawid ta ka din. Una na. Agawid kayo ka din, Ninita. Joey. Wen Nana Rosa, rabi imot nga minan. Nalanga raw, tagsaraak mo tan dito store ko. Ay na, narabyan kayo. Naliday kayo manen tatang. Siguro, intaray ti babae nga inyawid yu iti kalman ti kwartayo. No awan tinasayat nga ibagam, agulay magkadita. Di kay tumot nga min agnakam tatang. Amuyo, saan aseryoso dagiti babae kada kayo. Kwartayo laang ti kayat da. Amom ni Nita, talaga aman nakibiyang ka man. Kasano mga min, naibos manen ti bagas. Syakto manen ti gumatang. Para lang dayta, agrekreklamo ka. Manumot lang ti bagas ngay. Ay, talaga nga agreklamo akong tatang. No addamet ko masobra ti kwartayo, igatang yu kumakadagiti masapsapol tayo dito'y balay. Tapno mairanod kami mat nga anak yu Dagiti mat babae arupat kwarta, ti agnumnumar iti kwarta apagrigrigatan yu, tatang. Huston! Dadakkel kayon! Rebeng na, da kayon ti mangged iti para iti lamutan nyo! Itaang ni tatang manang. Kaslam makaungay. Kinugtaran na pa iti planggana jarwaraw. Bayam pudno mat timbagakan ko na. Anya ti imbagam ay manang. Imbagak laang mat, ano adda kwarta na, igatang na iti masapsapol dito'y balay, tapno mairanod na mat Saan laang adagiti babae na ti agnumnumar? Amumot ni tatang manang. Imutan data. No babae na. Kaslabak nang. Naimbag kumamot no aywanan dagiti babae na no kumapsutan. No ngay saan? Dahita ti sana mapanunot ni tatang manang. Ngam no saan adumngag iti pamagbaga? Makaammo iti biyag na. Mari Rosa, kunakon ket asika dayta. Ay, long time no see, married na. Ay, nanaimbag man ta nagkita ta diti paradaan. Kumusta kan ngay? Nasaya at mare. Sa anak una yan arumrumwar. Tasyak di mga awir ka dagiti apo ko. Si Kangay Maray, nag-purchase kan samot. When man mare tanay naibusan tay lako kay J Store. Mayat day tamare. Mayat no napartak a maibus tilakom tapno saan a maistak. When ay, when gayam. Imay dagi jay kakaanak kam ijay balay di napalabas sa lawas. Ijay da nagistambay. Na, apay kumangay kat adamot ibalay damar. Ada ka numanan inyawid ni ading mo a babae Anya? Nobya na siguro manen Ay, idi pay lang nga ibagbagak nga isardeng na ti kastangar aramidan na. Ngam natangken ti ulo na. Ay, awan nga rod sayang ti kwarta gasgastusan na kadagi jay. Nabayagan sipod na udi asinarungkarak ida. Ita, kasta pa'y lagayam ter aramidan na. Imbes agastusan na ti kwarta na kadagiti anak na. Ninsamot ninita ka anakam gasgastos iti kankanon damare. Bakitam day nga aramid na. Irresponsable at talaga. Di na mapanunot a panawan tumulaang dagita babae no kumapsutan. Nay, nakalagip ka mo tapin masyar, mga nanged na. Wan, umayak mo't umilew kabagis. Apay, sa dino ti ayanda ninita kan Joey. Nininita, napan nakipurdiya. Ni Mat Joey,
Anta klase na manang. Nasaya at matap no maibagak amin na kayat ko nga ibagakan ka. Ni, apay, adda ka di basol ko manang. Pudno aya, amang yaw awid kapayla iti babae dito'y balayo, Tonyo. Ay naman ang isumang arod tiragragsak ko. Amamait, nabayagan na panawan, apimusay ta sawak. Di ka lamabain ka dagiti anak mo. Lakay kan, ngam agsisinnukat payla tiyaw awid mo. Naimbag kumaan, no seryoso daken ka, ngam saan mo? No adda kwartam, gastusem iti pagsayaatan dagiti ubing. Tulungam ni Ninita amang paadal iti kabsat na. At damit kwarta ni Ninita. Addaman wenno awan, mangted kalata. Laglagi pum a pamilya ti kapatgan. No kumapsut ka, asino tinamnamaem ang mga iwan kan ka. Panagkunam ka di, kat adapay patag mo ka dagiti nobyam, no nakapsot kan awanan kwartam. Ay uwan manang. Ay wanan dakto. Adudang to ang mga iwan kanyak. Kumusta ngay mare? Nakapagsarita kayo iti kabsat mo? Ay, agpatangken ti loko, mare. Ipilit na ti amuna. Di na kayat amangeg ti sermon ko kenkwana. Ay narigat ti kasta mare. Makauma man ti mangbagbaga iti tao adi na ammo ti dumngeg. Talaga nga agburek ti darak, mare. Nang runa ke baribar dagiti sungbat na. Relax ka laeng mare. Manipod ita. Jakon pakibyangan da jakapsat ko. Namin ano adaras abinagaak. Ngam dinak met ipangag. Kalpasan ti mano atawan ang nagrigrigatak. Nakagradwar ka matlaangan, Joey, ading ko. Agyaman na kiti tulong mo kanyak, manang. Manang, agoy uyak mo't ni tatang. Adan sa mo tirikrik naan na. Wen nga ron. Ninita anak ko. Yala anak man iti dalom. Makain inom akon. Asidaglaang ti kusina, tatang. Diyak ka pa ilang titumakter anak ko. Ibagayo ka dagiti babae taumay da kayo bantayan dito'y balay, tatang. Nalawa mo ti siledyo pagturugan da. Awagan nyo ida, taumay da kayo pagsirbyan, tatang. Manang, kasimot ni tatang. Shh! Tagtagari. Pangagaklaan ni tatang, tapno mangrik na. Nalawat ti balay, tatang. Nasaysaya at matlaang no mga sawa kayo manen. Tapno saan kami amarigatan kan Joey, amangaywan kada kayo. Ay, agyaman na anak ko. Inton maminsan, iteksyo dagiti babae iti biyagyo, taumayda. Silulukat tiri daw para kadakwada, tatang. Tapno adda mga sikaso kada kayo. Awan damutan. Sininaan da kon. Sininaanda kayon, tamasakit kayon. Sininaanda kayon, tasaan kayon ang makatrabaho. Kat awanan maitadyo akwarta kadakwada. Ay, Kat agaram kayo pa'y, tatang. saan anak? Lakay ako. Kanakapsot ako. Agaram kayo, kitdi, ta mga sawa kayo manen. Tapno adda mga sikaso kada kayo, no kastangag sakit kayo. Kayat nyo, tay sapulan kayo iti asawain nyo? Ay, saan anak? Alakit di, mga sawa kayo, tatang. Joey, anak ko. Ne, anyo tar aramidam dito kusina, tatang. Ala ka di tinaluto ang makan. Ada ti ginatang ni manang mo anay masamasida. Ada, tatang. Mangidasar ka man nga ro di ti kanag, anak ko. Apay, awanan plano yo ang mga sawa manen, tatang. Mano abulan mutan awan tinyaw awi jo a babae dito balay. May kawa kami tatang. Anya? May mayat mutlaan. Nung mga sawa kayo manen, tatang. Tapno at dati mga sikaso kada kayo. Nung kastama ditirik na yung. Iti kastoy nga edad ko. At nakatapay mga yat kanya, anak ko. At da siguro tatang.
No, dati kwartayo. Sumurot dagiti babae kada kayo, tatang. Awan mo't kwarta ko, nanak. Dahil tangarod ka. Awan kwartayon, tatang. Iso dagiti babae, Kimaya kay dan. Agsapol kayo kitita sawaan nyo manan. Tapno adda mga sikaso kada kayo, tatang. Oh, apay ngagsangsangit ka nga may dito'y balay, Tonyo. Bariknak. Akagurad akong dagit anak ko, manang. Apay aya. Pilitindak mo ang mga asawa. Sapnod na ka ng mga sigaso kanyang. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo. Rumbang laeng amaragsakan ka. San ay akas ta ti kayat mo? Kay kayat mo ti mangisang sangpot iti babae ije balayo. Manang. Basol mo mutlaeng no apay akas ta ti bagbaga dagiti anak mo. Gapumutla iti aramid mo. Manang. Mabaling ka nitag nang dito'y nakilabalayaw. No agbakasyon, mabalin. Ngam no agnod, saan ang mabalin? Ta sigurado ak asapulan da ka dagiti anak mo. Ano sam ti anyaman amangeg mo kadakwada. Anya nga rod, talaga kasta. Tatang, nakita yu tay aglaklako iti fishball iti paradaan ti tricycle? Uwan, apay ka de. Napintasan niya. Uwan mat. Apay no armanyo. Armanyo ka di. Tano kaya tinda kayo, asawain yun. Tatang, at dapat iti kaanakan ni Nana Iskay Gistor, Diyan napinta sa para bantay na Gistor. Balasan ka no pwede dyan, tatang. Arman nyo ka di. Barang kaya tinda kayo. Amoy anak ko. Masaksakit anak man iti kasta ngay magbagayo. Di ka di kayat ngaywanan. Iso akayat yo ang mga sawak mo rin. Tapno saan kayo amarigatan? Anak ko, anyaman tinararamid ko iti kalabas. Pakawanandak ko man, anak ko. Pagbababawyak lagi dyan inararamid ko. Iso pangaasiyo ka di Tatidak papasa na kasta. Didak pilit na mga sawa. Nagbabawiyak, tinararamid ko. Ala, di kayon agsangit, tatang. Aramidan mi ti kastoy, tapno mangrik na kayo. Kat malagip yo ti inararamid yo iti kalabas. No di da kay kayat nga aywanan, pinapanaw da kay kuman Uwan, tatang. Palagip lang dagita kata kayo. Uray kas dyan tinararamid yo iti kalabas. Patpat ganda kayo lat nga, mami. Agyaman anak ko. Taura no kambali na giti-aramid ko iti kalabas. Kat napatagak lang tagayam ka na kayo. Katuan mat. Iso ang huston. Di kayon agsangit, tasaan da kayo akagura. Kayat da kayo laapariknaan, tatang. Iso apasensya kayo matan, No nasakitan kayo iti dayta. Ipatpatagda ka, tatang. Patpatkan kayo ba, anak ko? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Tatang, pakawanin da kuma. Nay, anyat ikid daw ang iti pamakawan anak ka. Masikugat, tatang. Anya, kat ibagam ko ni Robin tagkasar kayo. Di nakmabalin ngay kasar. Gaputa damat kaya manasawa na. Adanin kasar na, tatang. Uy, tiawanan pa na lalaki. Ibagam, takayat ko ang makasarita. Awanan ka itibain, Robin. Tata, pakawanan da ko ma. Imbilang kan asan asabsabali ka da kami. Ngam kasto iti isubad mo iti kinasayat miken ka, ha? Sorry, tata. Apay ngayon libak mo ti kadat asawa. Nagtalakakan ka. Pinamatinak adi mulok ti anak ko. Tata, inayat ko unay ti anak yo. Jackpot senday ta.
Linukom lang ti anak ko. Iso pumanaw kan. Ha? Pumanaw kan ko na. May salang ti agbalin nga asawa na awatam. Ala, pumanaw kan. Kat di asawam ti denam. Di kan agpakita ditoy. Babae ti impas ngay mo anak ko. Nagpudang ubing, kas matlakan ka. Kaasimat yan ako, tatang. Ako'y kumakaasi. Santa matabaybayan. Tulungan kayo. At damat pensyon ko, apang suportar ko kada kayo, iti apo ko, anak ko. Agyaman ak, tatang. Nakasingsingpot kayo kanyak. Kada kami, iti anak ko. Di nakpulos inungtan. Ngauray kasto'y tinagpanaga. Nasakitan ka lang Ruden, sa ungtan ka pa'y. Saan anak? Diya ka maramid da ita. Kasi ti kanayon ko ngay bagakan ka. Datalangan ti agbinadang itirigat kan ginawa. Agyaman ak, tatang. Pabunyaga madagos ti apo ko. Di mo pagdanagan ti kwarta mabusbos, tas siya ti makam mo. Ay nananay ka na Kristiyano, apok. Nalpasan ti bunyag mo. Agyaman ak manen, tatang. Awan na nyaman na anak ko. Kaya yaman akmet. Tapinatgam tikid daw ko. Nga angel ti panaganta iti apo ko. Da kayo ti amaktang. Iso anoan niya ti ibagayo. Paspasuro taklatan kada kayo. Tamok mo't apasig apagsayaatan tayo atalo kada baby ti pampanunutin niyo. Kuna ni mami, da kayo kano tinang panagan kanya kitinagan ko nga angel, lolo. Agpaiso ka di. Huwag mat. Apay, di mo kaya tinagan mo nga angel. Kayat ko ata nagpintas, lolo. Nga maapay aday ta tinapili yung impanagan kanya. Gapo, tasi ka ti anghel mi iti inam. Naidumduma ti kinaragsak mi ni mami ididimtang ka ti biyag may. Ipatpatagda ka unay angel. Sikatin ti Diyos aparabor kada kami iti inam. Ipatpatag kayo mat, lolo. Kumusta ti panagadal mo, apaw? Mayat, lolo. Nasurok lama katawan. Agturpusak ton iti high school. Agyaman nak iti ado atulong yu, lolo. Agyaman akmat. Makitak ti kinasayat mo nga agadal, apaw. Sabay kuma, makalpas ka iti panagadal mo. Ikarikday ta, lolo. Saan kayo apaayan iti arapaap yu para kanyak? Gaputaan mo ka para iti pagsayaatak ti pampanunutin yu. Una, umdasan na pakaragsakan mi iti inam, no matuloy mo dagiti arapaap mo, apa. Mili anak, ada kadwak asimang pait, inanam adona, nubiak. Ha? Dona, iso ti bagbagak nga anak ko, ni Miley. Naimbaga oras mo, Medi. Kastamot, nana. Sige, sumrak kayo. Miley, okay ka dilakan ka no mga sawa akmanan. Awan problema kanyak, tatang. No, anya ti pagragsakan yung aramidan, suportaran kayo. Ay, pasensya ka na. Hanggang kasapulak mati katakunay na iti panaglakay ko. Iswa, sapay ko matamawatan na. Apay kumaasaan ngay, tatang. Maawatan kayo. Dona, agyaman nak, ta kinayat nak.
Asino ako maakong dipili iti pakirelasyonak ngay kat ni bumakutak mo na balasang. Si kansalat na ilawan ang nagharam kanyak. Nagasa takit di atakaskan ka, tinagbali na nubya. Man nakaawat. Ang bayam ta apama na makagraduar ti apo ko iti panagadal na. Pagsaritaan tayon taon, o kaano ti panagkasarta. Happy graduation, anak ko. Ay, kamao dyan, anak. Nakagraduar kamot lang. Agyaman na kada kayo kini Lolo, Mami. Ay na, nakalpas ka niti panagadal mo, apok. Sapay kuma, tagbalin to na progreso ti biyag mo, apok. Agyaman nak Lolo. Adda kayo latte itilikodan mi kani Mami. Manipod na ipas ngayak. Da kayon titimakder nga amak. Tinangisaksakad kanyak. Malala, diya kaya ti agsangay. Agragsak tayo, hindi ta nakaturpos kan. Wen nga rod, tatang, mabalin mo nga ikasar ni Manang Dona anobyam. Anya? Uwan Lolo, ang mga nagpasugnod no diyo pala ikalaysa. Wen mo't ngamin, tatang. Sambutim ti panawen, tani, mapanan ti tawen, tan. Pasensya kayon Lolo. Gapo kanyak, naitantan ti panangasawa yo. Ay, nasa na problema dayta. Dapat patag ti masakbayam, ngam ti bukod ko apagragsakan na po. En makauray dayta kasar-kasar. Madanon tulat ta. Kitam dayto, oy, do na bakit? Di, kabarparo mo tapungan da ita. Wen, in regalo ni Angel nga pukog daytoy. Adapay na iborda iti daytoy apungan. Basa I love you, Lolo. From Angel. Nagpintasan ka day. Nandiyan ka mo Aywan kaya. Ang bakasyon taman kit di ijay lugar mi. Sigsigaan da na anang kantatang ti panagawid ta. Kaano, bakit? Yun Sabado. Kasano day tangay, kat kasangay ni Angel inton Sabado. Anya kumaita. Agam si ka no napatpatag jay apo ko ngam siyak nga asawam. Awan mo't maramida. Nayapay ngay akas ta ti bagbagam. Amumat no kasano kinapatagya po ko kanya. Di makaliti sidong ko ni Angel. Tawan kat nga rod na bangunan na nga amana. Di mo kaya ti agawid. Siyaklat ang arudod ti agawid. Dona, mabit lang. Dona! No kasta tatang nagawid nga iso? Ay, awan anak. Jakman amo iti dayjay nga asawak ta nagpasugnod san. Imbagak ladyak makaawid inton Sabado ta kasangay kat nga rod ni Angel. Ang nagpasugnod matan. Ala, amangan mo't no agim imo nandiay asawam iti anak ko, tang. Amangan no pagarupan na anapat patag ni Angel ngam iso nga asawa yo. Ay, kasta garod mo't tinadlaw ko. Mapay ko mga agimon ngay. Kita mo na mahit no kasano kinapatag ni Angel kanyak. Alakat, ay aywan yo tatang. Sige, tawag akin ton madamdama anak ko. No kasta nakasangpet kan di ta lugar yo, Dona? Wen, no napatagakan ka. Sumurot ka dito'y lugar mi.
Ngam no di ka umay lading itek. Ngam sa anak meten nga agawid dita. Anya. Uray mga sawa ka niti sa bali. Bye! Hello. Hello. Ay, anyan ti asawak. Tang, anak ko lang na doon ay. Magpaspasugnod. Yakman na mo iti dayjay a tao. Surutin nyo lang ang tatang. Ingkay ay aywan. Amangan mo't no urayan na lati panangay ayoyukan ko na. Anyan dayjay ado na. Sige ta surutek to. Saan tan nga agawid ijay lugar yu, Fidel? Dito yun lugar mi, ti pagnaidanta. Anya, apay. At da ka di mo nagustuhan iti balay. Diyak magustuhan ter aramidem. Iparupam launay kanya ka dapat patagjay anak mo ken apo ko. Ngam iti siya nga asawa. Doon na, agpapada ti panangipatag ko kada kayo. Sana mabalin ti kasta. Sana rumbang apagpapadaam ti tratom kada kami. Siya ka ati ad-ada nga ipatag. Ken pangibukbukam iti atensyon mo. Tas siyak ti asawam. Numay ka rin asyak laeng ti patag mo. Sige, agsubliak ijay lugar yun. Ngam, no saan, dito'y kalaengan ngagnain. Ay, sana mabalin doon na. Diyak mabalin na panawan dagiti akin na iti balay. No kasta nga rod, jak sumurutan ken ka. Agawid takit din iti balay. Manjak, basta saan akon asumurot ken ka, Fidel. Saanen ang nagsubli diti balay ni Nana Donna, lolo? Amang ano nakiasawa mo tiniti sa bali. No kasta ti kayat na. Awan marami da kapaok. Apo. Ni, adda tao, lolo. Dito ikalaeng. Inakita no asino na ita. Ruben? Uwan tata. Isyak nga ron. Dandan hindi ka na ilasin na. Nabayag namin ti panawin na dito nagkikita, tata. Uwan nga ron. Apay nga ita ka lang agpakita. At ito ka sa laysayan, tata. Nabayagan na nabaloak. Natay ti asawak. Gapu iti sakit a kanser. Aniya? Pasensya na. No itala si marongkarak dito'y tata. Aklo nak. Ado ti nagkurangak iti anak yo. Kastamo ti apo ko yo. Di nakamutan am mo ti anak mo. Agparinto mga iti sangwanan nyo, tata. Tagpakpakaasyak. Iyam amudak kumay ti anak ko. Nupayawan serbik nga maparakan ko na. Agkidawak iti pamakawan. Amo ko man nakaawat kayo, tata. Maawatan nyo tirek na kas may sang ama. Kaya't ko makita kan makasarita ti anak ko. Barang maingkanak pa iti may sa agundaway. Ay, alaala tumakder ka, Ruben. Sumrek ka ta kasaritam ni Angel. Yam amu ka ken Juana. Ang nehijak may karay no maawat na ka nga amawan no saan. Pakawanan na kumanak ko. Nagbalinak nga responsable nga ama. No ikanak iti may sagundaway. Tapno maipariknak ti pamatag ko kan kang anak ko. Agi amanak. Sorry. Ngamjak kayat. Angel, anak. Awatan tan ni dadim. Saan? Jak kayat, mami. Angel! Meli, kaguran ti anak na. Pakawanan na kumamat. Ay, ayatan ka. Nabayag anak po ko. Di ka pulos nagparparik na kada kami iti anak ta. Ikan na kumapay iti may sagundaway. Agsubliak ka da kayo. Kat sabay ko ma, tama pa kawandak pa'y. Ruben, Agpakpakasyak, Meli.
Maawatan ka, anak ko. Saan ka alapdan no awatan man ni Ruben? Total, nawaya ka matan. Tanatay magaya man ti asawa na. Ay, atag pa'y laang ni Ruben. Haan mo mahitabasol no agayat kalatakan ko ana. Masya na ka ni Ruben. Uray kas jay tinaramid na iti kalabas. Sumkan latamat ti asik kan ko ana. Nangruna kag may-maysan ngagbibiyag. No makita ka naragsak ka. Naragsak ka matan na. Ni Angel, saan na ang maawat ti amana? Ala, takasaritak ti apo ko. Nasakit tinakam ko iti amak lolo. Idi kasapulan mi kaninanang. Nagpukaw. Ti pagrebangan nakas ama, da kayo tinangipaay. Iswada kayo lang kan ni mami ti rumbang ipatag ko. Angel apo. Saan ang nasaya at agimula iti sakit tinakam? Tay ko na dangarudan. No da makabasol kan ka, kat agkid daw iti pamakawan, ay pakawan tapno pakawanan nakamat ti apok. Lolo, Ala, sapay ko matamaawatam ti inam. No awatan naman ang ti amam. Tamok ang napatagpayla ti amam kaninanang mo. Itid ta ko matipagragsakan ti inam, apok. Iso apakawan na mo ti amamuan? Laglagi pa. Saan mi ngayon surukan ka aguraam ti amam? Kenura anyat mapaspasamak. Amam tulat ta ni Ruben. Isuda iti inam tinagtaudam. Nay, Angel anak. Anya da ito inyawat mo kada kami kanitatang mo. lukatan niyo ananang. Mala, sikan timang lukat, Ruben lakay. When? Ha? Dua asing-sing? Uwan, mami. Sing-sing. Panawanan tapnornusan niyo ti bagbagyo. Agkasar kayon. Anya? Di yu pagdanagan ti magastos. Tasyak ti makamo. Tinapatag. Agkasar kayon. Tapnonan anayon ti panagasawa yu, mami. Daddy. Lukas ta. Maawat mo ti amam, anak ko. Uwan, mami. Agyaman anak. Ipatpatag ka na anak ko. Kat ulitak man ang tiagkid daw iti pamakawan. Pakawanan da kumamat no ginora kayo, daddy. Ngam saan itan. Pinunas kon ti sakit tinakam ko. Kat dua kayon kan ni mami nga ipatpatag ko. Patpat ganda ka mat, anak. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Palimos, magtan kayo man iti uray basitla at tulong kakabsat. Palimos. At do'y titulong ko kada kayo, nana. Ha? Nana Pasita? Da kayo kadidayta? Ako, saan? Saan? Diyuling dan tiro pa yun, nana. Uray nakaabungot kayo, mailasin kayo. Ako, pangaasib, balasang ko. Hindi mo ibagbaga ka ni Jenny. Di pa nagpalpalimos ko. Ala, apay ngagpalpalimos kayo. Ay, awan pangalaak iti kanak. Tapi napanaw nak ni Jenny iti balay na balasang ko. Anya, apay ngay. Ako gayam. Ay, siya gayam tipi manaw. Uwan, siya tipi manaw balasang ko.
Ay sus, malamiisan kayo ditoy. Umay kayo, taitulod kayo, ije balayo. Ay, saanan? Basta umay kayo. Tsak kaya't tikas ta makit-kitak kada kayo. Umay kayon. Ay, ay, tanak ti anak ko. Saan? Siyak ti makaam mo, nana. Pudno ka di a pinapanaw mo ni nanang mo diti balayo? Masurunak ngamin. Ti amok, di na paypayswan ti pumanaw. Ngam pimanaw mat nga agpayso. Pangaasim, maasi ka iti inam. Baketen, ay wanam kit di. Ay, Noan yaman day sakit tinakamukin kwa na. Lipatamon, pakawanamon ni nanang mo, noan yaman tinagbasulan na ken ka. Inamlat ta ni nana pasita. Apay, naawan ti inam, na itao ka nga rod. sige, mabalin mo ti pumanaw, Jenny. Takasaritak ni nanang ko. Sige nga rod, ulitek, di mo baybayan ni nana pasita tabaketen. Pangaasim Mangibabain kayo? Nagkunaamapan kayo kundi palimos. Anyalat ibagati tao kanya kunyay. Ay, pasensya kan anak ko. Paawa effect kayo kiti Kundi palimos kayo. Tapno maasi dagiti tattao kada kayo. Tapno agparang nakakaasi kayo. Katsyak manon ti dakes. Ane, awan mat ti madi nga intensyon ko, anak ko. Nakapsutak mat nga rudan. Kan adarikrik na sa anak ang makatrabaho. Isong agpalimusak ka. Tapno adda pangalaak iti kanag. Mangibabain kayo kiti Anak ko. Aputin nyo man tangiwat yun, waguyin kayo. Wan anak ko. Kan ikatin nyo ta nagburang at chinelas yo. Ingkay agugas. Wan anak ko. Belong, Apay, Ma'am Jenny. manipod ita. Saan kanya aglaba? Agluto kan agdalos dito'y balay. Ha? Bay ama ni nanang timang trabaho kadagita. Ha? Bakutin ni nanang mo, ma'am. Kasi mo, siyaklatan. Saan nga ruden? Tilatan pa nagmanehom ti into narambelong. Ngam maksayan mat ti sweldom, ta syempre maksayan ti trabahom. Anya? Ni nanang ti mga ramid kadagiti daduma at trabahom. Tapno ada serbin na nga agnaad dito'y balay ko. Ma'am Jenny. O anya, naawatam ti imbagak? Uwin, ma'am. Nagbangsit matan dito'y siledyo? May salarabi inaturog kayo dito'y. Ngam nagbangsit matan ti silid. Anak ko. Bumangon kay dita, tayong kay agdigos. Ay, malaminak. Kan matitibagbagik. Nagbangsit kayo nga road. Basta yung kay agdigos. Diyak makaanos iti kasta nga pay udyo. Naimbag kada kayo at naimyon kayo iti angot yo. Malaminak anak ko. Nagangdod kayo nga road. Ala, yung kay agidadang iti pagdigos yo. Ala, bumangon kayo ditan. Darasin nyo. Naglamin. Ala, agsagam ka na impag. Uray mamitluin no maminlimang agsabon kayo. Tapno maikat yang dudyo. Wan, anak ko. Ala, darasin nyo. Katne, adda pa'y papanak. Wan, mabiitan. Sige, agbuyat kayo pa'y. Malamin akon. Alakit din. Nan, tasyak man natin mangbuyat kada kayo. Dahil pa'y. Amen. Sa paam timang sukong kanyak inton malum belong. Uwin, ma'am. Aramidom di imparamid ko kung kay garahe Bay ani nanang ti agluto kas kada agdalos iji balay. Naawatam? Uwin, ma'am. Naawatak. Ala, mapankan. Nana. Apa yan? Anyat mapaspasamak ka na kayo. Nabarak, maulawak, kan malaminak. Anya? Ay, ala. Apa yan nga, nana? Maulawak, tulungan ako, Maruk. Anya nga iti aramidak. Itaray kayo lang ni ospital, nana. Tadyak mit amon, anya ti ipatumar ko kada kayo.
Hello, Belong. Apay ngay mawag ka? Oras si trabaho nga mawawag ka? Ma'am Jenny, ni nanang mo. Intaray ko dito yung ospital. Anya? Apay? Agurigor, ma'am. Aggurigur laang, in-hospital mo adagusan. Makapadanag mo't ngamin tilangana itay, ma'am. Maulaw, nabara kan nakapsot. Naglaing kamutan? Kunang madlan si kanti boss, Belong. Ha? Kat, anyat ko na ti doktor ngay, makonfine? Saan, ma'am? Iyawit ko mutla ka no. At ay narisita da nga agas na. Tangay si ka tinang ipan dita ospital, si ka nga ro timang bayad iti agas na. Ha? Agpakalaing ka nga, gatangam dag iti agas na, ngam kwartam ti aramatem, Belong. Kat, kumusta ti Riknam? Medyo mayat-mat basitan sa anak kon anabara. Ingkarigatak ti nagluto. Mangan anak ko. Itatabakat kan nakapsut kan? Saka kundi singpet kanyak? Kunang matlan asino ka akasingpetan ita? Di ka man agin sa singpet? Ipakitam ti pudno nga ugalim nanang. Anak ko. Di sigud a kinauyong mo. Ipakitam ita. Kabilin nakman ita. Tadakkelakon. Ha? Ala, tong panak nanang. Di ka agsangit. Artista anak pa'y ti kunam. Ngam idi ubingak? Siyak ti kanayon apasangitom? Kanayon nakakabilon? Kandi nakpay pakanan numaminsan. Tati lalaki ti. Suston! Gusto ko man anak ko. Nagbabawya kon dagita nga inararamid ko iti. Pakawanan na ko, ma. Patpatkan ka unay, anak ko. Patpatgan? Jakpat sinday tang ibagbagam. Tasipot adan puot ko. Jak narik-narit nga pamatag. Awan sirbem nga ina. Jak pulos narik na ti pamatag ti inaakaskin ka. Pasig akabil kan ungat, impalak ang mukanyak nga anak mo. Anak ko. Naragpat ko ti arapaap ko. Gapumat la ti bukod ko a sakripisyo. Awan apulos ti naitulong mo. Isung awan ti rumbang asubadaking kananang. Ti rumbang nga isubad ko kin ka. Kat gura, saan apamatag? Jenny. Nana Pasita, okay kayo kadilaan? Wen, Barok. Grabe mo ni Ma'am Jenny. Kanayon na kayo abugkawan. Masyanak kada kayo, nana. Okay laeng, maawatak ti anak ko. Sana nasaya at tikas diyang aramiden na kada kayo, nana. Inana kayo. Bugbugkawan na kayo. Kaskay mo't laubingan na bugbugkawan na. Ay, awatak latan ta anak ko, ta ipatpatag ko, Belong. Nuadala ko masabalya pag naidan nyo, nana. Panawan nyo ni Ma'am Jenny. Takaasi kayo lang iti din, nana. Kasla awan ser-serbiyo dito'y balay na. Kasla saan nga ina ti pangibilbilangan na kada kayo. Ay, ala, bye-bye amlaan, Barok. Basol ko no apay akas jay ta anak ko. Ha? Anyat kayat yu asawan, nana. Ado ti basol ko. Iso akas taon ay agura na kanyak. Ado ti nagkurangakan kwa na, Barok. Sa anak nga minanagbalin anasaya at nga ina. Banag apag babawya kiti kastaunay. Iso nga, ano saklatan no anyaman ti isubad ti anak ko kanyak. Nakasagana ak, amang ikarok iti nagbasulak iti anak ko. Kumusta ni nanang mo ngay, Jenny? Asjelata
Agin sisingpot latta. Kunamlan asino akatanukan, itatabakutan. Jenny, saan kumakas na ti panagsasaom iti inam? Bakutan ni nanang mo. Nagbaliwan da jay. Agin sisingpot kit di ah. Awan ngamin kamangan nan, isong agin sisingpot, tapno tulungak. Asino pa'y kumati kamangan na, no saan asika? Awan utang ko naimbag anakam kinkwana. Tabi na bay anak iti sidong day di lolak. Naimbag nga ruta adda day di lolak. Idi kasapulak awan. Itatadakkel akon sa kundi pakita kanya. Jenny, di ka kumaagi mula iti sakit tinakam iti inam. Lipata mon tinapalabas. Si kamot laang ti marigatan, no imimpanam ti sakit tinakam mo iti inam. Nagbalbaliwan ni nanang mo. Ikam kuma iti gundaway ng agbalbaliw. Kaya't naasulnitan ti ado ang nagkurangan na ken ka. Ay, jak amo. Jak amo ti ibagak, Jonah. Basta ita, nasakit tinakam ko. Intimplaan ka iti gatas mo, anak ko. Adtoy, No idi ubingak ko mga inaramid mo ti kasta. Ay, pakawanan na ka din, anak ko. Amok nga ado tinagkurangakan ka. Iso apakawanan na kuma. No idi ubingak, no bumangunak, kat di kay makita, agsangita. No agsakitak idi, da kayo ti sapulap, ngamayan nyo. At da kayo iti ayan dagiti barkada yo. Anak ko. No dumawatak iti igatang ko iti kanak, kudot kantong paadagos ti ipalakam mo kanyak. Anyat klasim ngayon na! Anak ko. Gaputawan gaway ko, taubingak kat nga road. Laklakaam ti mangkabil kanyak. Ngamuray na uyong kay di kanyak, sinapsapol kalata. Anak. Sinangsangitak ti kawan mo iti denak. Pinigat niya ang sangitak. Magawanan na kumanak ko. Ipatpatag kauna. Ang oray nung kasna. Nagsalo ka ga. Nagtrabaho nga oray minor di edada. Anak ko. Inan-anusak tinagbalin ang babaunan. Tapno makaurnungak lang iti pagadal ko. Kat nagunod ko ti arapaap ko. Kapumatla iti bunga tilingat ko. Anak ko. Iso adidak mo siguro mapabasol. No apay akas tititratok kata kayo ita. Makaabmo kayo no makaanos kayo. Wino saan? Oh, di ka pa'y nakasukat, Belong. Agbiyahe ta ita. Ta dumarayak iti kasartigayam ko. Adayo ka di ti papanan tayo, ma'am? May sa oras lang ti biyahe? Kasla mading amin teriknak, Ma'am Jenny. Nasakit ti ulo, kan titel-tel ko. Jak maawatan teriknak, ma'am. Ay, sapay namnamaan dati ipapan ko ijay. Ala, itulod nak lang aro doon. Ure agawid kan tumatla adagos. Sanak tuman sukunan no agawid ak. Sige nga rod, ma'am. Mabitlaan. Nagbuntog ka matan agmaneho. Aldawan. Kwa, ma'am. Itay pa'y ngamin nga ulawak. Kan pasalog to'y dalan. Iso ang masapol nga inayadag. Maulawak, ma'am. May dungkatan pelong. Apreno ka. Bini, anak. Anak, matayaksan. Friend, kumusta tiriknam? Matayaksan. Ay, saan anak ko? Ay, naispalkan iti pagkad. Isaan ikaagsao iti kasta, anak ko. Juan Jenny, agyaman tayo iti Diyos. Ta naispal ka iti panakadisgrasya yo iti driver mo. Ni Belong, kumusta?
Ay, naispalmatan iti paggad. Iso na laeng, ta saan unay ang makasao. Adagayam high blood na, kat naigiddan sa kano iti panakaatake na. Anya, basol ko. Pinilit ko nga agmaneho. Nga oray imbaga na maditirik na. Ala, di ka agsang sangit. Taamangan no makapadakas kin katikasta. Agpaimbag kakit di. Apay, adyak maigaraw dagiti sa akak. Ay na, ladingitan mi nga iba ka anak ko. Awanan dagiti sa akam. Anya, Kapilitan a pinutod da. Tanaderder po iti pan nakadisgrasya. saan? Saan na po nuray tananang? Saan? Mabisin ka ka din, anak. Yagkunti ka nam diti silid mo. Kaya't ko timangan ija kusina, nanang. Sige, taiduron ko nga ron ti wheelchair mo, Wine. Mapantay di kusina. Agyaman ak, nanang. Itatanalpas kan anangan. Agtumarkan iti agas mo, Wine. Uwan, nanang. Antoy, tumarumon. Ita, siyak matag tumar, anak ko. Ha? Anya tatumtumarin nyo? Apay nga agtumtumar kayo iti agas? Saan nga agas daytoy? Bitamina. Pagpapigsa a bitamina. Tapno napigsa akanayon ang mga sikasukan ka, anak ko. Ha? Kanayon ko nga ikararag iti Diyos nga umatidog kumapay ti biyag ko. Tapno maasikaso ka iti napaot. Agyamanak, nanang. Agyamanak taadda kayo. Pakawaninda kuma, nanang. Ay nahagyaman anak ko. Agyaman tay narakop nakmanan. Ay, patpatkan ka unay, anak ko. Pakawanindak no nagimulak iti sakit tinakam kada kayo. Ipatpatag kayo unay. Ikarik, sulnitak ti ado ang nagkuragakan ka, anak ko. Katkindawan ta iti Diyos nga ikanakpay iti atindong abiyag. Tapno maasikaso ka na imbag. Agyamanak, nanang. Agyamanak ba't anak ko.